Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Декабр 14 рыҽны Аҟәа имҩаԥгахоит Лаҭатәи атрагедиаан иҭахаз ргәаларшәара иазку акциа. Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа Аԥсны аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа азы агәҭынчымра аадырԥшуеит. Абрифинг аҟынтә анҵамҭа. Аҟәатәи актәи аҩбатәи алхраҭа ҭыԥ хадақәа рҟны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхра мҩаԥымсит ҳәа иԥхьаӡоуп. Сынтәа декабр 14 рзы 24 шықәса ҵуеит Лаҭатәи атрагедиа ҟалеижьҭеи. Усҟан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Лаҭа ақыҭан Тҟәарчалантәи аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи аазгоз авертолиот еихсны икарыжьит. Сынтәа декабр 14, 17 сааҭи 30 минуҭи рзы авертолиот иҭаблыз ргәаларшәаразы Аҟәа имҩаԥгахоит акциа. Усҟан дарбанзаалак, дахьыҟазаалакгьы минуҭктәи аҿымҭрала игәалаиршәоит иҭахаз. Амашьына рныҟәцаҩцәа ракәзар, иаангыланы автотранспорт абжьы дыргароуп. Ари аус аиҿкааҩцәа Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵоит, ҳтәыла ауааԥсыра зегьы агәалашәаратә акциа рхы аладырхәырц азы. Лаҭатәи атрагедиа аибашьра аҭоурых адаҟьаҿ мацара акәым, иааидкылан аԥсуа жәлар ҳҭоурых аҿы арыцхә еиқәаҵәа ҳәа изышьҭоу ауп. Ари амш агәалашәара иазкны Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша амузеи аусзуҩцәа еиҿыркааит акциа. Декабр 14 рзы, 17 сааҭи 30 минуҭи рзы, 24 шықәса раԥхьа Лаҭа авертолиот анкаҳаз аамҭазы, дызусҭазаалакгьы, дахьыҟазаалакгьы, минуҭктәи аҿымҭрала игәалаиршәароуп иҭахаз. Авертолиот анҭархаз асааҭи аминуҭи инақәыршәаны, минуҭктәи аҿымҭралеи амашьынақәа аанкыланы, рыбжьы дырганы, агәалашәара азыҳәан. Ҳара ари ала иаҳҳәарц иаҳҭаху уиоуп, жәытәгьы, ҿатәгьы, нас ҳаԥхьаҟа ииуа ҳхәыҷқәа, ҳҵеицәа зегьы абри ала иргәаладыршәаларц ҳҭахуп ҳара ҳаамҭазтәи ихьанҭоу аҭоурых даҟьатә еиқәаҵәа. Акциа адгылара арҭеит амобилтә еимадарақәа А-Мобаили Аҟәафони. Абонентцәа зегьы ироуеит адырра, агәалашәара амш шымҩаԥгахо азы. Аинформациа аларҵәаразы ацхыраара ҟарҵоит Аԥсуа телехәаԥшреи аинформациатә маҵзура Спутники. Акциа аиҿкааҩцәа ҳгәыӷра рымоуп, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра уи рхы аладырхәып ҳәа. Амҩа иқәу ракәзар, ирылшоит амашьына аанкыланы, абжьы аргарала акциа рхы алархәра. Уи аамҭазы Аҟәа Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан иаркхоит ацәашьқәа, авертолиот иҭаблыз зегьы рыхьӡала. Амузеи аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵоит, иҭахаз авертолиот иҭаз рыхьӡ зҳәо амаҭәарқәа змоу арахь иааргарц. Аибашьра Ахьӡ-аԥша амузеиаҿ макьана еиҿкаам Лаҭатәи атрагедиа атәы зҳәо хазы игоу аекспозициа. Изызҳауа абиԥара ирымдалатәуп ҳҭоурых иадҳәалоу арыцхә еиқәаҵәақәа ргәалашәара. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхразы Аконституциеи аконституциатә закәанқәеи инарықәыршәаны, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит апарламент ашҟа алхрақәа рымҩаԥгаразы. Алхрақәа мҩаԥысуеит март 12, 2017 шықәса рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, Аҟәатәи актәи аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҟны апарламент адепутатцәа ралхраан абжьыҭаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз иахҟьаны алхрақәа мҩаԥымсит ҳәа ишыԥхьаӡо. Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы иахьа еицҿакны ирыдыркылеит Жәлар Реизара адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагаларазы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иажәалагала. Алхрақәа рзы азакәан аԥсахра хықәкыс иамоуп ареспубликаҿы алхратә процесс амҩаԥгара арманшәалара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада Владимир Путин идиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Аконституциа амш. Уаҟа иазгәаҭоуп. Аԥсны ажәлари сареи ҳахьӡала зегьы ишәыдысныҳәалоит аҳәынҭқарратә ныҳәа Урыстәылатәи Афедерациа Аконституциа амш, декабр 12, 1993 шықәса рзы ирыдыркылаз азакәан ароль хада нанагӡеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ашьақәыргылара аетап ҿыц аҟны. Ишьақәнарӷәӷәеит адемократиа ашьаҭақәа, иалнакааит атәыла астратегиатә мҩа аҿиашьа. Милаҭ рацәала Урыстәыла инхо рзы Аконституциа ҟалеит аҭышәынтәалареи аҿиареи рзы иршаҳаҭганы, азеиԥш милаҭ рбагақәа еиқәырханы, ауааԥсыра зегьы реиҟарареи рхақәиҭреи рзин изыхьчо закәанны. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, шәареи Урыстәыла ауааԥсыра зегьы ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аманшәалара, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра арӷәӷәареи арҿиареи рус аҟны ақәҿиара ҿыцқәа. Абас аҳәоит Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада Владимир Путин ихьӡала иишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу аҭагылазаашьа иалацәажәеит ауаажәларратә еиҿкаарақәа «Аруаа», «Абааш», «Горец» ирылахәу Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Дара агәҭынчымра аадырԥшуеит атәыла аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьазы. Раԥхьаӡа иргыланы еиқәырхатәуп иахьа иҳамоу ҳәа азгәарҭон иқәгылоз. Аиҿагылара ҟамлакәа ҭагылазаашьа лҵшьас иҟоу, аԥсуа жәлар аӡәк еиԥш рыҟазааразы аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа ргәаанагарақәа рҳәеит. Иахьа атәылаҿы иӡбатәу азҵаарақәа шырацәоу иақәшаҳаҭуп, аха уи залыршахом аидгылара ыҟамкәа, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Аибашьцәа ауаажәларра рахь рхы нарханы аҳәара ҟарҵоит, аичырчара зхылҿиаауа апроцессқәа рхы рыладмырхәырц азы. Аветеранцәа ргәаанагарала, ари аус аиҿцәажәара мҩала иӡбатәуп. Аибашьра аветеранцәа реизара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа хеидкылақәа рфедерациа ахаҭарнакцәа злахәыз абрифинг. Уи хықәкыс иаман Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәгылаз ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа алацәажәареи, хымз ирылагӡаны афедерациа имҩаԥнагаз аусурақәа рылҵшәеи. Абрифинг аҟны иаԥхьан Ҭырқәтәыла иҟоу ахеидкылақәа рфедерациа аԥсуа жәлар рахь иҟарҵаз ааԥхьара. Ажәабжь аацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа рхеидкылақәа рфедерациа ахаҭарнакцәа Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәгылаз ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа агәҭынчымра рызцәырнагоит. Дара ирҳәоит аԥсуаа зегьы ҳаӡәыкны ҳшыҟоу, зегьы ҳаидгылар шакәу. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа рхеидкылақәа рфедерациа аԥсуа жәлар рахь ааԥхьара ҟарҵеит, уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аидгылара шаҭаху, аԥсуаа жәытәнатә аахыс ламысла ишныҟәоз, уажәыгь ҟәыӷарыла рхы аадырԥшыр шакәу. Ҳауаажәлар зегьы адемократиатә ԥҟарақәеи азакәанқәеи ижәытәӡоу ҳкультура ишьақәнаго ала ахымҩаԥгашьа ашҟа ааԥхьара рзыҟаҳҵоит. Аиҳабыраҿы дыҟоума, аоппозициаҿы дгылоума, деиҳабума, деиҵбума, адунеи иқәынхо ҳауаажәлар зегьы напеикәыршарала абри аҩыза аҭагылазаашьа уадаҩ ҳшаиааиуагьы агәра ҳгоит. Ҭырқәтәыла иҟоу абыргцәа рхеилак ахаҭарнак Адем Махариа иазгәеиҭеит, Ҭырқәтәыла инхо адиаспора рхаҭарнакцәа зегьы Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа ишрызҿлымҳау, агәҭынчымра шрымоу иҟоу аҭагылазаашьазы. Ҳара зегьы ҳаӡәыкуп, еилых ҟаҳамҵароуп, иҳәеит уи. Иахьа Нестор Лакоба даҳзаагаӡом, Баграт ду Шьынқәба даҳзаагаӡом. Уазган ааигәа дҳацәцеит. Даҳзаагаӡом. Аха урҭ иахьырыгӡаз иахьа Аԥсны аиҳабцәа бзиа ҳамоуп. Ҳзықәгәыӷуа аиҳабцәа ыҟоуп Аԥсны. Ахшыҩдас зырҿыхуа, агәылашьца зрыласуа, ҳажәлар рыхәразы ҳәа ихәрыбӷьыцу аиҳабцәа ҳамоуп. Убарҭ џьара иааины, ҳазегьы мҩакы ҳақәырҵарны, иеинадраалуа, иеинадыршәуа иҟарҵароуп иаҳҭаху. Ҳзықәгәыӷуа аиҳабцәа ҳамоуп ҳара. Убарҭ рнапы адыркылар ҳҭахуп. Абас даҽакгьы ҳазхәыцыр ҳәа са сгәы иаанагоит. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа рхеидкылақәа рфедерациа ахантәаҩы Аҳмед Ҳапат дазааҭгылеит иара убас хымз иалагӡаны афедерациа Аԥсны аӡыргареи азхаҵареи рзы имҩаԥнагаз аиԥыларақәа ртәы. Ҭырқәтәыла Аԥсынтәыла азыҳәан рполитика чаԥсахуа иалагоит. Даара аамҭа бзиақәа ҳҭагылоуп ҳәа схәыцуеит, избан акәзар, аԥхала еибаҳҳәақәоз азҵаарақәа ҳамами, иаҳҭахқәоу ыҟоуп шьҭа, иаҳҳәап, ҳара ашәҟәы раҳҭеит ԥшьба. Акы, Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи аӷба асамолиот абжьаҵара, иашан ицара аира амҩа аартыра азыҳәан. Аҩбатәи, Аԥсынтәыла апаспортла Ҭырқәтәыла неира-ааира азин. Уи нахыс Ҭырқәтәылеи Аԥсынтәылеи ижәдыруеит, ахәаахәҭра ибжьоуп, 500 миллион доллар иеигоуп ҳәа издыруеит. Абри амал ианааиуа, закәанла Аԥсны ишцауа ианышьҵа. Закәан аҭахуп Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи. Абри аконсулқәа аартра азыҳәан, закәанла иеицныҟәара азыҳәан аконсул аартра аҭахуп. Анаҩс абрифинг аҿы ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәылатәи Џьынџьуаа Аҟәа имҩаԥыргаз абрифинг аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшуа аха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа зегьы ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит иахьа. Дара азааҭгылеит ареспублика аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа. Ирҳәеит иахьатәи аамҭазы аԥсуа биԥарала иззықәԥоз аҳәынҭқарра ахьыԥшымреи азхаҵареи шҳамоу. Аха аҩныҵҟатәи аибарххарақәа ирыхҟьаны уи аԥеиԥш ашәарҭара ишҭагылоу. Убри аан Аҟәа ақалақь ахада, Аԥсны афырхаҵа Адгәыр Ҳаразиа иазгәеиҭеит, ҳара ишаҳуалу аицәымӷратә мҩа ҳаныҵны, аидгылареи аизҳасыӷьареи рымҩа ишанылатәу. Изызҳауа аҿар аҭынч ԥсҭазааразы алшарақәа рзаԥҵаразы ихымԥадатәуп аҳәоуеиқәшәареи аилибакаареи ҳәа азгәарҭеит анапхгаҩцәа. Аԥсны аполитикатә ҭагылазаашьа иҟоу иахҟьаны, ҳара аҩызцәа, ус еицызу ауааԥсыра еибаҳҳәеит, абра ҳааины ҳгәаанагара, ҳгәы иҵхо азҵаарақәа ҳрылацәажәап ҳәа. Иахьа ҳара аԥсуаа разҟны иҳауеит ахатәы ҳәынҭқарра аиура, ус имариам 100 000 иҟоу амилаҭ аҳәынҭқарра, ихьыԥшыму аҳәынҭқарра аиура, аха ҳара ҳажәлар ирылшеит зқьышықәсала аҭоурых иалсны иахьатәи аамҭанӡа иааины иахьа аҳәынҭқарра аргылара ҳалшеит. Аха иахьа амыҟәмабарақәа иҟоу ҳҳәынҭқарраҿы даара ашәарҭара ҳазҵысуеит, избанзар ҳазыршәақәо рацәоуп. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рпресс-конференциа аҟынтә анҵамҭа шәахәаԥш уахатәи ҳапрограммаҟны. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизара асессиа алатәараҿы адепутатцәа Аԥсны жәлари анапхгареи аполитикатә еиҿкаарақәа рахь ааԥхьара рыдыркылеит. Обращение Народного собрания Парламента Республики Абхазия к народу Абхазии, руководству и политическим организациям страны. Народное собрание Парламента Республики Абхазия, являясь высшим законодательным органом, представляющим интересы всего народа Абхазии, выражает серьёзную обеспокоенность складывающейся общественно-политической напряжённостью в стране. В связи с объявленным блоком оппозиционных сил требованием об отставке президента и проведением схода, назначенным на 15 декабря 2016 года, в целях поиска необходимых мер для преодоления внутриполитических противоречий, парламент принял постановление от 5 декабря 2016 года с призывом к проведению политических консультаций между лидерами политических организаций и руководством страны. При участии Народного собрания было проведено несколько встреч с представителями блока оппозиционных сил и политических партий Абхазии. Учитывая системность и цикличность политических кризисов на протяжении последних 15 лет, парламентом предложены меры по преодолению существующей внутриполитической напряжённости, а также недопущению развития негативного сценария в будущем. В первую очередь предложена модель изменения Конституции, предполагающая перераспределение полномочий между исполнительной и законодательной ветвями власти, формирование правительства законодательным органом, что в свою очередь будет способствовать эффективности государственного управления. Кроме того, в ходе консультаций обсуждались возможность формирования Конституционного суда и Центральной избирательной комиссии, а также возможность ряда кадровых назначений с учётом предложений оппозиции. Все предложенные меры были обсуждены с президентом, нашли его принципиальное согласие и понимание необходимости их реализации. Также указанные меры поддержаны в ходе постоянных консультаций с представителями политических партий страны. Понимая опасность общественно-политической конфронтации, призываем руководство республики и все политические силы страны осознать всю полноту ответственности политической дестабилизации и возможные необратимые последствия в судьбе нашего государства. Действуя исключительно в рамках правового поля и в соответствии с Конституцией, на основе конструктивного диалога и взаимоуважения предпринять все необходимые меры для разрешения политического кризиса и достижения общенационального согласия. Альтернативы этому нет. Мы единый народ, в этом наша сила. В современной истории Абхазии не было случая, чтобы стороны не находили политического компромисса. Будет он найден и сейчас. Непозволительно ставить судьбу страны и будущих поколений в зависимость от своих политических предпочтений. Обращаемся к народу Абхазии проявить присущую ему мудрость и взвешенность, сохранять спокойствие в целях достижения мира и общественного согласия. Народное собрание Парламент Республики Абхазия в соответствии со своими конституционными полномочиями и в дальнейшем будет предпринять все необходимые меры для стабилизации политической обстановки. Уважаемые коллеги, кто за то, чтобы принять данное обращение, прошу проголосовать. Аԥсны аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа азы агәҭынчымра аадырԥшуеит аибашьраан Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аҟнытә хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз аветеранцәа рхеидкыла. Дара ареспублика аполитикатә усзуҩцәа зегь рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит иҟоу апроблемақәа ӡбалазарц еицәажәарала. Имҩаԥысит Приднестровиа Молдавиатәи Республика Ахада иалхра. Абжьыҭарақәа ирылҵшәаны аиааира игеит Приднестровиа апарламент аиҳабы Вадим Красносельски. Иара изы рыбжьы рҭеит 62% алхыҩцәа. Ареспублика уаанӡатәи ахада Евгени Шевчук адгылара ирҭеит 28% алхыҩцәа. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа амилаҭтә ҟазара аизырҳараҿы ллагалазы иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иахьа акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа Роза Чамагәуаԥҳа лиубилеи лыдылныҳәалеит. Аԥсны жәлар рартистка, ашәаҳәаратә инструменталтә ансамбль Гәында асахьаркыратә напхгаҩы Роза Чамагәуаԥҳа лиубилеи лыднаҳәало Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа иҭабуп ҳәа лалҳәеит амилаҭтә ҟазара аҿиараҿы лааԥсаразы. Акыр шықәса напхгара ззыжәуаз шәколлектив, есымша Аԥсны анҭыҵгьы, иара сынтәа абриаҟара Аԥсны аҩныҵҟагьы агастрольтә план иалан, иаанарԥшит аԥсуаа рышәаҳәара, рҟазара зегьы. Убри аҟнытә ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, агәалаҟазаара бзиа, ашықәс рацәа. Ельвира Арсалиаԥҳа даԥхьеит Аԥсны Ахада иусԥҟа, жәлар рартистка, аҳәынҭқарратә ҳамҭа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьара атәы зҳәо. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа аҟаза лиубилеи лыдиныҳәалеит, иҳәеит, амилаҭтә шәақәа реиқәырхаразы ансамбль Гәында иалшаз шырацәоу. Аԥсуа музыкатә фольклор ахыҵхырҭақәа рҟынтә иааганы, ҳжәытәашәа, ҳҿатәашәа еимрааланы, абри агармониа иҟоу, ажәлар зқьышықәсала имырӡкәа иааргаз аԥсы хаҵаны иаазгақәо раԥхьа бгылоуп. Уи мариаӡамызт, аамҭақәа цәгьан, аибашьцәа рхлымӡаах ҳхаагеит, аха убри гәык анамыжькәа, шеидыбкылоз ахьеиԥш исгәалашәоит, аибашьра ашьҭахь аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала, хыҩ-хыҩла, ԥшьҩы-ԥшьҩыла, аха иара иахьа иҳамоу, ҳалаҭ раҳазкәыхшоу Гәында, амилаҭтә ҟазара, аԥсуаа ԥсеивгарас акыр рызҭо, ҳмузыкатә культура ахыҵхырҭақәа ахьыҟоу, харантә асас даама, џьара ныҳәа дук, милаҭ ԥсеиԥш милаҭтә ныҳәа дук ҳамоума, раԥхьа иаацәыраагақәо иреиуоуп, избанзар, ажәлар рколорит, ҳкультура аколорит уброуп иахьыҟоу раԥхьа игыланы. Роза Чамагәуаԥҳа лыԥсҭазаара зегьы аԥсуа милаҭтә ҟазара иадҳәалоуп. Лара далгеит Аҟәатәи аҵаралашаратә ҵараиурҭа, жәлар рмузыка арҳәагақәа аҟәшала. Аус луан аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль аҿы ачамгәыр арҳәаҩыс. Аҟәатәи аҵаралашаратә ҵараиурҭаҿы рҵаҩыс аус анылуаз аамҭазы иаԥылҵеит ашәаҳәаратә инструменталтә ансамбль Гәында. Ари ансамбль ахьӡ хара инаҩхьеит, иара рылахәын Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуаз афестивальқәа жәпакы. 2017 шықәса рзы Гәында иахыҵуеит 40 шықәса. Ари арыцхә иналкаан иазгәаҭахоит. Абри атәы лҳәеит акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Зыԥсҭазаара зегьы аҟазара иадызҳәалаз Роза Чамагәуаԥҳа иазгәалҭоит 70 шықәса аҟаза изы ақәра шмаҷу, ҳаԥхьаҟа лгәы иҭақәоу шырацәоу. Рҟазара знапы алаку ианакәызаалак есымша игәы ззыҳәо абзиара, ашәаҳәара аума, ашәаҳәара иаҿу аума, напхгаҩцәа аҟазараҟны иҟоу роума, атеатраҟны иҟоу роума, урҭ еиҩжәар ҟалаӡом. Аҿар абыржәы реиҵааӡара саҿуп. Иара ани ансамбль аҟны адагьы, нас, амузыкатә ҵараиурҭаҟынгьы аус зуа, егьи акультуратә ҵаралашаратә ҵараиурҭаҟынгьы аус анызуаз, зыбаҩхатәра бзиоугьы, зыԥшну асцена иаақәнагахаша ҳәа, убас иадцыԥхьалоит, ансамбль бзиоуп уажәы, аҭагылазаашьа аҿар бзианы иҟоуп. Роза Чамагәуаԥҳа илҳәоит, аԥсуа жәлар рашәақәа, рарҳәагақәа рыбжьы галарц азы хадара злоу акы акәны ишыҟоу иҵагылоу аҿар уи агәыбылра дыркра. Абриоуп аҟаза хықәкысгьы илымоу. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт алшарақәа рацәоуп аҳәынҭқарра аӡыргареи уи ахьӡ аҭыгареи рус аҿы. Уи ахшыҩзышьҭра аҭара, аԥхьаҟатәи аихьӡарақәа, ҩышықәса ирылагӡаны иалкаахаз аспорттә хҭысқәа, атәыла аҩныҵҟатәи аполитикатә еибарххарақәа аспорт аҿы иара иахьынӡаныруа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәан иахьа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны. Ажәабжь иациҵоит Адгәыр Гәынба. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Европа ачемпион Рашь Хәыҭба иалкааны иазгәеиҭеит, маӷашьахала баҩхатәрала аспорт иақәнаго аҿар шҳамоу, аха урҭ аус рыдулара азы ишаҭаху аҳәоуеиқәшәара аҭышәынтәалара. Иқәгылоз ирҳәон, ҳгәырҵҟәыл ҳхы иархәаны, ҳаԥсадгьыл ахьӡ аҭыгара хықәкы хадас ишышьҭыхтәу. Адунеи аҟны ҳбираҟ, ҳгимн, ҳҳәынҭқарра еицырдыруа иҟазҵарц зылшо хадаратәла ҳаспорти ҳкультуреи рыҩаӡара шышьҭыхтәу. Аилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба дазааҭгылеит иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы иалкаахаз аспорттә ихьӡарақәа, иара убас иазԥхьагәаҭоу ахықәкқәа. Аҩныҵҟатәи ҳаԥсадгьыл аҭагылазаашьагьы ҳалацәажәар сҭахуп, избан акәзар, спорт аполитика иалаӡам, уи иаҳдыруеит, аха иахьатәи аҩныҵҟатәи аситуациа иҟоу, ҳара ҳаспортгьы ашьҭаҟа инарҳәоит, рызегьы ашьҭаҟа ҳагоит. Ҳтәылаҟны иахьа иҿиоит 25 спорт хкы рфедерациақәа, урҭ рахьтә иҟоуп аҭоурых ду змоу аспортсменцәа хатәрақәа зааӡахьоу аилазаарақәа. Аиқәԥаҩ, Аԥсны аспорт аветеранцәа реидгыла ахада Леонид Боџьгәа иҳәеит, аполитикатә мчрақәа реидыслара иахҟьаны, шьала иаагоу ҳҳәынҭқарра аԥхьа инаргыланы, анаҩс ԥхӡашала џьабаала ирҳау ҳиааирақәа зегьы хәаша-хәашаны, инҳампыҵыԥшша ицар шрылшо. Иахьа ҳположение зыҟоу шәызегьы ижәдыруеит, нас ари алацәажәара амцахара исҳәо убри ауп, рызегьы ҳҩызцәа аҷкәынцәа роуп. Шиԥка ҳмыхьа, аџьабаа ҳбахьеит, са схазыноуп изысҳәо. Ирацәаны аџьабаа ҳбахьеит Аԥсны азын. Иҟарымҵааит ашиԥка. Абри 35 шықәса иҵуа, иҵегьы 25 шықәса аҵахь ҳаргоит. Акы анааҟала. Вот сегодня я не вижу, вот из лица спортсменов, ветеранов или молодые, кто-то вот этим занимался, вот, миротворческой деятельностью. Надо, вот, как вы сказали, Валерий Шалович, надо, чтобы нас тоже услышали. В конце концов, хватит издеваться над людьми, над народом. Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы еиҿкаан 2001 шықәсазы. Уи ахада Валери Аршба иҳәеит, Ҟәрышьҭа еиҳау аихьӡарақәа згаша аспортсменцәа рааӡара шзалмыршахо. Аус даараӡа иӷәӷәаны ижәуеит аибашьра ашьҭахь уи зынӡак са, ишԥасҳәари, ҟәышь шәымаӡамкәа, абарҭ зегьы нтәарак еиқәырханы, аԥсуа спорт ҳәа ирҭо еиқәырханы, иахьанӡа иааганы, иахьа иаҳа ацхыраара амоуп, иашоуп, аха аспорт убас иоуп, егьа ацхыраара аауҭаргьы, есымша имаҷхозшәа унарбоит, имаҷхозшәа унарбоит. Нас ҳаҟынгьы шәахәаԥшыр иубоит, уара, даара абри ажәлар рҟынтәи абри, зегьынтәарак еибакны 10-ҩык, 15-ҩык, видк аан изыҟамларгьы, аӡәык-ҩыџьак, хҩык алҵуеит, ԥшьҩык алҵуеит. Избанзар, абри ҳажәлар аҭоурых ду ахьрымоу азыҳәан, убрахьынтәи абри адацқәа, ашьаҭақәа аауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аизараҟны иалацәажәан абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак абиуџьет. Иазгәаҭатәуп ҩышықәса ирылагӡаны 90% инарзынаԥшуа ишазҳаз. Иқәгылоз зегьы ирҳәеит иҵегьы азырҳара аҭахны ишырбо. Уи уажәы 28 миллион мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Иахьа угәы иаахәаша жәабжь ҿыцны, Еиду Америкатәи Аштатқәа рҟынтәи Аԥснынӡа иааӡеит аиндаҭларатә хкқәа ахьеилоу агрепплинг ҳәа изышьҭоу ахкы аҟны аԥсуа спортсмен Ахра Кәыҵниа адунеи дшачемпионхаз. Иара убас аконкур ҳәа изышьҭоу аҽыбӷаҟазаратә спорт Урыстәыла еизгоу азыҟаҵаҩ хадас далхуп Харлам Симониа. Адгәыр Гәынба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леир алшоит. Уахынла 4-6, ҽынла 8-10 градус рҟынӡа аԥхарра ҟалоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.